Mayapayapak po kay katamungan, at syuta na po king katlo ng Domingo ning Kwaresma. At kambeta po rin kay katamong pansariling kapagnasan kaniting misa, ihabetala po ding makatuki. Para king kapasalamatan dali, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mayor Rodencio Gonzalez and family, Celi Francisco Zeller and family. Para king malalagwang kapaldanan dali, Felipe N. Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark Clener Bayani, Sean McGar, Rafael Rosado, Mike and Juliet Jimenez, Patrick Kinday, Raymond Kinday, Paul Kinday, Brother Pat Ahos, Father Rolando Gopez, Rosario Di Marucod, Leonor Salazar, Virginia Sumarang, Rosel Montemayor, Charito Obsequia, Monica De Leon, Joy Manalo, Michael Alfaro, Esperidion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Belia Trinidad, Mark Antonio, Arjan Manalo, Merily Manalang, at Pope Francis. Para king successful board exam ng Princess Shen Uliran. Para king Aldorang Kebay Tandi, Father Howell Suarez, Shamira Carion, at Jeneline Jimenez. Para king ordination anniversary ng Father Aisen John Cruz. Para king special intention dari, Emerito Barrera, Federico Mandak, Ning Torres, Engineer Jesus Punsalan, Gemma Lumba, Mayor Teddy Tumang, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Dietz and Lita David and family, Father Raymond Reyes, Father Fernando David, Father Ryan Sumang, Norma Fajardo, at Alexander Serrano. Para king Kaladwadari, Domingo Sr., Alfredo Sr., Domingo Jr., Lizelle, Carmelo, Father Pablo, Eleuteria, Maning, Ernesto, Helen, Jose Ulysses, Agriana, at ding sablang kaladwa king purgatorio.
Kilagyuning impang po ning anak, ang po ning banal espiritu, ing kapayapaan, ing lugod at ing kasalpantayanan, ay pagkalugdan ng Diyos Ipa at ng Ginoong Yesukristo, mantabi sana kaya kaingan. Maya pa abak kaya kaingan po. Good morning. At inining pangatlong Domingo na niting panahon na banal, ing panahon na ning Kwaresma. Kaya betala po niting mapila na seminarista, mag-vocation campaign. Sa hugli na lang mo pong mayari, 1 month na mo ang pong 10 years. Panayan tala, mayari na rin. Pota pong bagya ating mga mano karela, bang managkat. Pota tiyo niya po nga pupusuan mo naman nga pong Gino, kaya nakanalalaki kini para to sagot king aus na rin kasiwan kaya king kayang banal abalayan. At bang kanita, bebe tayong matampang pagmasisyan ngayon, iting Eucharistia. Amin ang tala pa, pagsisyan din nga namang kasalanan gawa tamot, manyat pantawad at pakadulo, king apong Ginoo. Ikang mituburan ban pakayapan mula, ring palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulo. Ikang dinatang ba mulang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulo. Ikang maminatan, wananing ipa, bana kaming patawaran, Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katamo sana, king biye, alangangga. Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, ikaing panibataning sablang pakalulo, at sibuning sablang kayapan, pepakit mo king ing pamagayuno, ing panalangin ng pong pamaglimus, makabiya kapaldanan ka ring taong makasalanan. Tingiran mo sanang nung pakadulo, ing mapakumbabaming pamangilala, king kasalanan mi. Ban kanita, ngining duro kumila, kaya ka ring konsensyami. Pangintuliran mi naman mirinan, alang kupa sa kapaldanan, pauling lugod mo. Itiadan mi kaya ka o Diyos, king kapamilatan ng Yesukristong anak mo, ang mabibiye, ang pong magari kambe mo, king kameto nga ning banal espiritu, manggaman king alangangga. Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Misan aldo, kabang papastula na lang Moises, ding tupa at kambing, ning katuwangan ng Ihetro, apari ning Midian. Dela nala ring papastula na lipat ning desyerto at mirasya king Horeb, ing bundok ning Diyos. At karin, pepakit ya kang Moises, ing anghel ning Ginoo, antimong milalablab aapi, amanibatan libutan, ning metong atanaman, amababa. Apan singa ng Moises, king mitatawiya, ing tanaman, dapot, eneman masisilab. Makapagmulala iti, nga na king lugna. O ba't iya masisilab ing tanaman, kabang mitatawo neman. Lumapit ko pa mo at lawan ko. Inyang ikit ning Ginoo, ing lalapit ya i Moises, inawos ne, iba't king milalablab at tanaman, nga na, Moises, Moises, nano po, nga nang may kibat Moises, kanita nga na ning Diyos, eka lalapit, ilukas mula ring sandalyas mo, uling sagrado ing gabon at tutukluan mo. Ako ing Diyos, ding makatuwa mo, ing Diyos ng Abraham, Isaac at Jacob. Tikpan ng Moises ing lupa na, uling tatakot na ing lawan, ing Diyos. Kanita nga na ning Ginoo, ikit ko nung makanano lang mi pasakitan, ding memalen kung Israelita, karin Ehipto.
Dimdam ko ing sainsing da, king gamat da, ring babiyeng kasalanan karela, at balo ko ing kasakitan adaralanan da. Inyati ni Paku, ban iligtas ko la, king gamat da ring tao Ehipto, at idala ko lang luwal Ehipto, king gabon amalwalas at mataba, nung no ka rin labis-labis ing kabiyayan. Nga ng Moises, potang miras na ako karing Israelita at sabiyan ko karela, ing Diyos ding makatuwayo, ya ing mitubod kanako. At nanong sakaling ikutangda kanako, nano ing lagyuna, nano mo po ing ipakibat ko karela. Nga na ning Diyos kang Moises, ako itang ako, at nga na pa ning Diyos, sabiyan mo karela ini, ing Ginoo, ing Diyos ding makatuwayo, ing Diyos ng Abraham, Isaac at Jacob, ya ing mitubod kanako kaya kayo. Itiya ing lagyo ko king kapilanman, itiya ing awas ng lagyo kanako, ding sablang likas lahi, agyang king payin tungol. Ing amano ning Ginoo, maganakaya at mapamakalulu ing Ginoo. Maganakaya at mapamakaaluluing Ginoo. Ganakaya at pamakaluluing Ginoo. Maganakaya at mapamakaluluing Ginoo. Maganakaya at mapamakaluluing Puriyan me ing Ginoo o kaladwa ko, mabilog kong pangatao, puriyan meng banal ng lagyo. O kaladwa ko, ing Ginoo kaya kayang puriyan, sa blangkeya kaya kana pepanabang, emo sana kakalingwan. Maganakaya at mapamakaluluing Ginoo. Maganakaya at mapamakaluluing Ginoo. Ing sabla kong kasalanan, kayang patawaran, at pakayapan ng sabla kung panamdaman. King kamatayan, kakabos na ako, ing lugod na't lunos, babyena kanako. Maganakaya at mapamakaluluing Ginoo. Maganakaya at mapamakaluluing Ginoo. Ing Ginoo darapat yo, king dapat amatulid. Papaniga na lo, ring malulupig. Pepakilala na kang Moises, ing kapag nasano, at king balen ng Israel, ding dapat ng pagmulalan. Maganakaya at mapamakaluluing Ginoo. Maganakaya at mapamakaluluing Ginoo. Malunusan niya at malugod ing Ginoo. Iya agad mimimwa at mipmuyang pakalulu.
Nung makanano yakatas ing banwa king yatu, makanyanya sikan ing lubna, karetang ating takot king Ginoo. Malakaya't makamang kaluluwing Ginoo. Malakaya't makamang kaluluwing Ginoo. Malakaya't makamang kaluluwing Ginoo. Malakaya't makamang kaluluwing Pamamasang ibot, king mumuna ng sulat San Pablo kareng tao Korinto. Kapatad, buriku king eyo sa kakalingwan, ing milyari karing makatwata mo at tinuki kang Moises. At tsula king lilong ning biga, at medalagit langan, libutan ding dagat amaluto. King biga at dagat langan may binyag, antimong talatoki ng Moises. Mengan langan king pamangan a espiritual, at minumla king batong espiritual, aminantabe karela. At ing batong ito, ya i Kristo. Dapat, eya rin metula ing Diyos karing keraklan, inya mikalat-kalat la ring bangkera king disyerto. Ngeni reting bage lisyon la para kaya katamo, ban etamo magnasa karing marawak abage, antimo ing depat da. E kayo kailangan magreklamo, antimo ing depat da ring mapilan karela, at pete na laning kamatayan. May palyali la reting sa blang bage, ban maging lisyon la para karing aliwa, at misulat la bilang babala kaya katamo. Uling mabibiyeta mo king panahon ang malapit ng miwakasan. Itang taong mimisip king matatagyang talakad, kailangan niyang mingat magkang niragsayo. Ing amano ning Ginoo. Ang dulot ko karingke kong kasalanan, nga naning Ginoo, ing pamagari ning Diyos, malapit na. Ang Ginoo mantabi kaya kayo, pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas. King oras ito, dinatang laring mapila na tao, at belitara kang Jesus, king pepapatyan na lang Pilato, ring mapila na tao Galilea, kabang mamampang lang ayin king Diyos.
Nga nakarela, isipan nyo galang, king maragula kasalanan detin tao Galilea, kesa ka rin aliwang tao ka rin, huling makanyaning miras karela. Ali, sasabihin ko kaya kayo, nung kayo sumisi at painggulot ka rin kaya kayong kasalanan, mga mate kayo ngang kalupara. Oreta namang 18 kataong may nga mate, inyang may patanan laking tori, naning silube. Isipan nyo galang, king mas maragula kasalanan kesa ka rin aliwang taong manoknangan Jerusalem. Alila. Dapat sasabihin ko kaya kayo, nung kayo sumisi at painggulot ka rin kaya kayong kasalanan, mate kayo namang kalupara. Kanita, salita ni Jesus, iting talimhaga nga na, ating meto nga taong ating tanaman na higera, king ubasana. Dinabi na nung iti at inyang bunga. O ning alayang ikit, niya sinabi na king mamahala, king ubasan, at doon akong banwang pupunta keti at maninton bunga, king tanaman na iti. Dapat ala ko pang ikit, kuturan mo ne, makaskop niya wala king ubasan. Dapat peke ba't na ning mamahala, tayo papo kukuturan king banwang iti. Gambulan ke at dinan pataba, nung mamungaya, king tutuking banwa, lalong masanting. Nung aliya, kanita tane kuturan. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Mayap abak pasibay po, sa bisita tala po, rin at seminarista, metong po ken, kanyang parokya tamoy Christian. Nya, diyang iya, saguli niya mo, iya, 2 months niya mo, ampo pang 11 years. Pero saguriya mo po yung 10 years, 9 years. Potang at suka kikilib seminar, bala mo ng kabagal, balamas ng kalambat. Pero hindi mo po ako, ngayon pila na akong years pari ngayon. 30, pila na akong years pala kanina. Mag 37 years na kami. 37 years. Sabi, bala mo, kinurap ka mo. 37 years na. At kibat, 6 years na ako pingken. Bala mo, naapon mo. Anyang darakitan da ako. Ngayon iatadyo na ako na naman kay aliwang biye. Aliwang biye na naman. Mabilis yung panahon. Salamat king nga pong Ginoo, karating panahon na pagkalib na kabang kiniking yato. Sukat pin, sana maging mabunga la, makabaldugan la, ding panahon tamong kabang manatili ta ketiking yato. Di pa mo pong kasebian, nga nanimetong nga kasebian, 1 is enough, 2 is too much, and thrice is stupidity. 1 is enough, 2 is too much, and thrice is stupidity. Bala mo, potang mamiyak ang chance. Potang mamiyak ang chance. Palugit. Okay ning metong. Yung kadwa, sobra na ito. Pachecket doon ang mepa, mulala na ka. Makanya niya po itang kasebian na ito. Kayong pamami palugit. Nyakin ipong kaya katang ebanghelyo, makanya niya ining talimhaga na ning apong Ginoo. Kaya bandang tauling party, talimhaga ning meto nga higera. Tingka nung meto nga mikibandi keng ubasan, misan mintaya keng kayang ubasan, at lepitan itang meto nga tanaman ka rin, higera ya, manto niyang bunga. Alayang ikit. O ngini pala, bano-banwat, tsuka rin, panay na itang higera nga itang makayagtal yung bunga. Katlo na ng banwa, alaya pang bunga. Nya siguro ining mikibandi keng kaniting ubasan, balo na itang kasebian, 1 is enough. 1 year ke ka, okay na, nga na, ing mamunga ka. Itang mikadwa na niya pang 2 years, so sobra na kaya nga na kayang higera. At nung pagbigyan da ka pa kanya, nga na kayang higera, ka-third year na ini, mulala na ako mo, nung era kapakuturan. Anya makanya na pong pekisabihin ng mamala, kuturan mo nini, makaskop niya kayo ni, alayang bunga. O nang ita pong mamahala, may kisabi ang may, ay, ulit tayo pa po kukuturan. Gambulangge, sesengkeng masalese,
next year, nung may munga yan, dakala salamat. Pero nung pa po mamunga, kuturan tane. Karin tane kuturan. Pero di na tayo papun chance. At siyempre po, iningigera ngayon ining atalimhaga ngayon, as ng kasanting adinan kabaldugan. Siyempre po itang mikibandiking ubasan, pwedeng laben tayong Diyos. Itang mamahala, ing ginutang Yesu Kristo. Yang maniga po, king ipa, para mamiyapan chance, karitang taong may kakasada. At siyempre ang higera, hita mo. Hasanan ng Diyos, mamungatangan. Mamungatang kayapan, lugod, ganaka, suyo, king kaparang tao kapag malasakitan. Pero po tapin, alayang akakit, bunga king biyeta mo. At po tapin, makakaskupta na ketiking yato, nung eta produktibo, nung alata ang pakinabang king yato. Pero bala mo yung ginu, at suya palagi, para iyang mamilatan kaya katamo king ipa, panyad na katang tawad, di nang tayo pan chance. Patawaran niya pa, samasang kay pang turuanan, alalayan, antabayanan, aralan. Baka sakali, next year. Sa desene yan. At bali po, ang kasanting itang lengguha yung ginamit na kini. Itang nung pilang bulan o yung sinabi na pabanwa Nung next year, pamamunga, kuturan ta. Di na pang 1 year. At bali po, tambasan may Bible, in 1 year, in 1 day king apong Ginoo, in 1 day king Diyos, equivalent sa king 1,000 years kay katamo. Diba niya po? 1 day king Diyos, equivalent to 1,000 years, 1,000 years kay katamo. Nung di na nakang pabanwa na kitang according to His time, kalambat na. Just imagine niya po, nung mag-arithmetic kayo, 1 day king apong Ginoo, 1,000 years sa kaya katamo. Kaya ba di na nakang 1 year kitang time na? Muna bilang-bilang. At itipuleng wine in Diyos, makanyan niya, makasadyayang manaya. In Diyos, makanyan niya, mapanupayaya. Panagi po, in Diyos ay ni Burina, mamungatangan, maging mabunga yang aning biyeta mo. Alayang buring baug. alayang buring, kapaki-pakinabang. Everybody must be productive according ketang kakayahan na agyuna. Makanya yung Diyos. At makasadyayang manayay ni. At ing lugod na, pakadulo na, alayang angganan. At ing pamamatawad na, nadirinan katapusan. Kaya pong misan nga daring Pedro king apong Ginoo nga na, Ginoo makatampilang beses kay mamatawad, 3 beses nga na. Ali nga na. 70 times 7. Ing buri na sabi nita, may kukukuro 70 times 7 equals pila niya kanta. Aliway tang 490 ba kanta. So anyway, ita na mag-arithmetic, po tayo bagsakta mo. Pero yung pupuntuhan nita, kabang may kakasalaya, may dirinan ang gana ng pamamatawad. At yung Diyos tama makanya niya, nabibilangan ng pilang beses na katapatabaran, unlimited, bottomless, yung pamamatawad na. Anya, agyunang manaya, at agyunang, agyang ulit-ulit, balik-balik tamo kaya, sumawa, matikal, mikaangganan ng pamamatawad na. Makaninyang lalwenta mo ing Diyos. Ing problema, potay tang sumawa, keng kakabalik. Potay tamong manikal, keng kakalapit kaya. Pero nung yung Diyos mo, sumawa, manikal. Agyang pilang besta pang balik-balik, sorry po, Ginoo, may kasala ko. Pasensya na po, Ginoo, aulit ko na naman. Waling makanyanta naman po itang tao Pigsisyan may ngayon, pinandit kapsa mo, may discourage na ka na naman. Potang pimpong magkumpisal, panahon niya po ng kumpisalin Potang kayo magkumpisal, kaya kaming meto nga tao, nga na, amo, patawaran niyo ko po. Nang kasalanan mo, iya naman po.
Nung nanap po itang kinumpisal ko, tiya naman, ulit ko na naman po. Nga na, makanya, no? Talagang makanya, laka nga karapat. Ing maulaga, pagsisyan, panyadyan tawad. Eh, bakit? Tayo tamuwari, nung magtutbrush ka wari, once a day. Nung magtutbrush once a day, Kenny, magtipid ko siguro ng toothpaste. Wala akong panya rin toothpaste. O, kaya po, taringalo, uling mas magtipid la once a month in toothbrush da. Ano ko, dahil nakapaning bagok, patse, makanyan. Siyempre, mag-toothbrush. Nabusan patse, may toothbrush ka, malinis na ka. Dinat kang pasibay, mag-toothbrush kang pasibay. Balama kanya yung biyata mo. Peksis yan tangin ng kasalanan tamo, may ngumpisal tangin. Pinadit, may dungisan tang pasibay, may kasala tamo. Di abil may pasibayo, magsisi pasibayo, magkumpisal pasibayo. At sabi ko pin po, sumawa ang Diyos. Manikaling Diyos, uling alang-anggan ng lugod at pakalulo na kaya katamongan. Nya, sukat, sasawa mo namang lalapit ng lalapit kaya, bang anyaran kaya yan. Pero ini pong ebanghelyo tamo, itang first part, doon din damiye po nga na, ating kanong 18 kataong mete, uling mi patanan laki niyang mi tombay tang tori ning Siloe. Detang at rin, balo dawaring malyarita, ing mi tombay tang tori ning Siloe, eran mambalong kitangal dong ito, matenal. Makanya mo naman po kaya katamo. Nengkay, kakit mo na rin nga liwa, manayala sa ken makanyan, kabira-bira, dadalusong yung trakamila ko pre, no? Chula keng wrong place at the wrong time. At nga napin po, may man kontrolado ing bilang ning biye. King Diyos siya yan. Nya etabalo nung kapilan. Pero, wining Diyos, kabang mabiyata mo, di na nakatang pamikatagon. Lots of opportunities para magsisi at magbayo. And every second counts. Nang kaya po, segundo mo yung kailangan. Uling nang kaya yung aksidente, segundo mo. Pero, agyang yung kakatang pamagsisi, it could happen in just a split second. Ating ko pong benediction mete. At sabihan na rin, pengari na, peksisya na naman po yung kayang kasalanan. Sabihan, tsuriyatang kingwa na yung Vienna. Pero kitang tauli, peksisya na tagawa na. Split second. Counts. Sorry po, tagawa ko. So, sorry po, may kamali. Sorry, may kasala ko. So, ini po na. So, dapat, tayo paliban pa, mo sisiran pa yung panahon. Agad-agad ng ating tangagawang kasalanan, there and there, sisyan, panyad tawad kay nga pong Ginoo. At po ang ating chance, we can go to confession. Kaya pong daratang April 9 natin tang kumpisaran ng bayan kini. At pwede kong mamili ka rin pareng buriyong lapitan para tanggapan ng absolusyon. Pero siyempre po, sapat magsisita mo, nun mo naman tapatan tayo kaya katamong pamagbayo. Tangi mas tamo, dapat maulagang gawan tamo king biye. At ko po nga kakwentong metong kakilala, sabi na, kasi uling mapamyeya, mapanyawpya. Yung kayang panlalawi, asa na akong kapasalamat king nga pong Ginoo. Amo nga na, kasi kagising ko ni ngawak, mabiya ko pa nga na, karakalda rin nga magigising nga na. Para misanting ko biya nga ni, karakala salamat king nga pong Ginoo. Bala mo po kaya, regalo, ing sisingap ya pa, ing mangis nawa ya pa. Lugod na ning Diyos, mapupupos kaya. Nya, bala mo buri na suklian mo naman ketang pamanyaw pamakanyan. At kadwa,
Pero pakitang makantang pamanyaw. Siyempre po, panagkat na naman yung kakatang ebanghelyo, nung makananong nga pong ginungay ni na bibilangan ng pamamatawad na kakatamo. Alang angganan ng lunos at kapatawaran na kakatamo. O yan mo naman yung panagkat na kakatamo. Tamo naman bibilangan nung pilang beses taneng petawaran. Ing asawa mo, ing anak mo, kakaluguran mo, ing kapara mong tao, dapat kalupan ng ginong, ing gagawa na kakatamo, unlimited. Sukat kita mo naman, makanyan ing gawan tamo, king metong at metong. Makatakot po i-apply niya nga pag ginita sinabi ng misan nga nakaringalagad na nung nanong penyo kadyo karengaliwa, yan naman panyukad ko kaya kayo. Ay, buri na sabihan, nung ka mamatawad ka rengaliwa, naka naman patawaran. Pero nung mamatawad ka, uy, tamo naman yung panyukad na kaya ka because you are very forgiving and very merciful. Yan naman yung lapat kong measurement kaya kayan. Patawaran da ka. Kaya katangan po, eta sasawa, manikal, lalapit, palapit-lapit kay nga pagin. Sumawang mamatawad kaya katamo. At suklian tamo yan, mo naman king grasyeng biye. Gamitan tayo para dakal pangagawang mayap king biye. And most of all, be forgiving. At yung kaya katang pamamatawad king metong at metong, kalupaning kaya, dapat endless. Unlimited. Alayang angganan mo naman. Bibilangan. Amen. Ngayon po kaya katayang ipasyagin, kaya katang kasalpan tayo nga tang sumabi, sasalpan tayo ko king Diyos, ipanglubos, ay paintutual, di na lang king banwatsyato, at ang Yeso Kristo, ang anak ng bugtong, aginuta. Pinagliging upaya ng Banal Espiritu, inasala ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, metet, mikutkut, tinipay ka ring metet. King kadungal do, sinudiyang mebye, pepayta sa bano, makulukluk, una ng Diyos, ipanglub. Man mo kong karing mabye, ang pong may nga mate. Kimpame sa makling santo, kimpangapatawad na rin kasalanan, kimpangasilang mering mete, at king bielang ang kakaluguran, di na nakatamong patakot ng Diyos ban sumisi. Manalangin ta kayaban, ibayo no ring palpikasalat ang puso, at gawa na lang malugod at masuyong puso. Nga tamang manalangin, kaya Ginoo, mikadake kesana king bunga ning pamanisi at pamibayong biye. Para king Santa Iglesia Katoliko, kapilan man sana, atok ng mamaus, karing tao, balang sumisi at magbalik alu, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing atyu king kayupayan, mumunare sanang ipakit ing dalan papunto king pamagbalik loob, kapamilatan ning pamagbayo rambye, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing daralan kasakitan, gamitan da sana ing karelang pamagdusa, anting pamikatagun ay ibat king Diyos, bansumisi at padalise king karelang biye, ipanalangin ta king Ginoo. Para kaya katamo ngang makatipon keti, maging tunay sano ing kaya katamong pamanisi, sasakop king sabla at malalam adaras nun. Ipanalangin ta king Ginoo. Ngeni, aduan tamo yung sarili tang kapagnasan. Oy, paming at subanwa, ning pamagbalik milub, sumibol sana, ibat king lugod mi kaya ka, migit king nanamang uri, ning pansariling kapakanan at takot. Adon miti king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalayin kay Pangamalang Kapatid, banitin kay katamang dahil matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. O Ginoo, mayaplak ka sana karating iyang pangmigeta, bani kaming sablang manalangin, paraking pangapatawaran, ning sablang pamikasalami. Mabiyasa na kami man mamatawad, karing kalupaming tao, tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumin. Ing Ginoo, mantabi kaya kayo, itasyularing puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo, Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat tampon maturid, sukat tampong makakabos, ing puryan ampong pasalamatan daka, kapilan man, pong karin man o ipa, Diyos sa malugod ampong maganaka. Ba mo lang ibayo kalinisan na puso, ring anak mo, mayapan mo, ing tinudong panahon, ang makabukod. Banking panahon na yan, iwaksira, karing pusura, ing marok akayungyungan, at supilan ding ing milalong lugod, karing bagay lilipas. Kanita, lalo lang, balong pakamalan ng pong pagkapilitan, ding makasawap king pangakabus da. Ulinita kamberi sa blang anghel ang pong banal, ikamingan parang alanda ka, alang tuknang, ngamingan pupuri. Ikapining banaloy pa, ikay sibo ning sablang kabanalan, malinitay panigapumi, itugtog na yung espiritu mo, ang timoy titi pangambon, karatingayin ni, ban pabanalan at para kaya kami gawa na lang katawan ng pondaya, ning ginuming Yesu Kristo, at tatandaan mi pa, kanitang beng mi pagtaksilan niya, at bayan ako sang lubdinaw ning biyena, king pamaylasa, ang pong kamatayana, kinwaning tinape, pepa salamata nakat pinuri, piraso ning tinape, at dinwang niya karing kayong disipulo nga na, kung niya iti kayingan, at mangan kayo kaniti, uling iti ang katawan ko, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasabay pepasalamatan naka at pinuri. Dinwang iti karing disipulo na nga na, kung niya iti kayingan at minom kayo kaniti, uling iti ang kalis, ning daya ko. Ing daya ning bayo ang pangalanganggang tipan, ami bubuo para kayat para karing sablang tao, ban kanita may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti king pamigagana kayo kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Kanyang inigaganakan mi uma pamakalulungin pa, ing kamatayan ang po ning pangasabi ng mebye, darami kaya kaiting tinapi ning biye at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo kaya ka. Ikaming sanang misulusulo, king katawan ng pong daya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal espiritu. Ganakan may uwi pa, ing banal na kapulungan mo, makalaganap kimeto yato, ban may ganap yak nilugod, kambe ng Francisco ing papami, at i Florentino ing obispo mi, ding sablang pari ang pong diakono, at sablang susuyo king banal na kapulungan mo. Ganaka mula naman din kapatid mi, amino na ng pepay na, waking pihong kapanayan ing pangasubing mebye, lalong-lalo yung talasuyo mong Yamong Paul, kambe ng Carmelo at Rodolfo. King pakalulu mo, idana mo lang ding sablang mayango na biye, ketang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kami nga, gawan mo kami nga ang karapat dapat, magkamit king biya ng hangga. Ban kambe ning wana Birhen Maria, induling Diyos, kambe ng San Jose ng esposa na, kambe ring wana apostol, ading sablang banal, ami biye kalugod-lugod keka, king keka banding panawon, apurian ang pon, hapaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambe ng pong kaya, kaguming banal espiritu, sablang parangal ang pong ligaya kaya ko Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alangangga. Ing ipape patawaran na katamo, patawaran tala naman din kapara tamong tao, iba't king puso, at nga tamong manalangin. Igabos mo kami kisablang Marokoy pa. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasopan ing pakalulu mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ing kasalanan, at may kabyus kaming alang kasasagpulan, king sablang kaligaligan. Kabang panayan ng pangpagsadyan mi, impanyatang amit mong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. O Diyos, save pami. Ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan nalakon ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mula sana babalik dan din kasalanan mi, nanimpansinan mo yung kasalpantian, yung banal na kapulungan mo. Laiming pamayapan ang pangpisan meto nga nagpangking kaburian mo, ika mabibiyan pong magari manggaman, king alangangga.
Ing kapayapaan ng Ginoo man tabi sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatad, masyatangin pupugayang kapayapaan. Kapayapaan kaya kayo. Ning malugod at maganakatamang Ginoong Kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning yato nyanon tamang kimbirana kaniting banan ng komunyon. Sinuek matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasning amanan mo kumaya.
Manalangin tamo. O Ginoo, ngining birian mo kaming tinanggap, kareting banal na misteryo, at keti pamangking yato, papalyaran mo na kaming tanggap, king tinapining banwa, mapangbabaming ipanigapu ka, king iting misteryong gimpanan mi, patutuan mi neman sana, king pamibiyebye mi. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lokok tapa mo po, pinanapinandit, para pagrandaman tayo po Brother Ivan, iya pong mapinanamano, bang mga panya, kareng magpari. Maya ping abak. Amen. Aruy, danupano po yata. Maya pia po ba yung abak? Amen. Pakisabi na mo po ka rin kay kayong kasiping mayap abak kapatad. Among Arnie, mayap payabak po. Yako po'y seminaryan Ivan Guevara Paule. Menibat ko po king San Agustin Parish, Kaingin, Masantol. At ating ko pong kayabe, din ka ng poya, ampong wali magpari mo naman po. Ing metong kaparokya ke, seminaryan Timothy John Viray. Antimurin po, kayabe miya, ing ke kaming Pilowan, seminaryan Clark Punsalan. Antimurin po yung kay kayong kaparokya, Brother Paul Christian. Brother Christian Paul. At so kami po kay ni Ban Kanita ipabalo kay kayo na yung seminaryo makabusnine, Ban Kanita, ding magnasang kay nakana lalaki, ring bayan tao, nung ing-apong ginukakatokya ka rin kay kayong puso na magpari. Apinining oras, King March 29, King Tauling Sabado na po ning bulan, maganap ya po yung examination King ganap pa oras sa 7 a.m. Atin pong entrance fee 500 pesos. Antimurin po mandalata mo pong ballpen at lapis. Akaburi kayo po yung umilya ng among Paul. In chance. Abang magumilyaya po ya mo aga nakakuya ko, alike po agad ikwa ing pangapasaw ka rin kay seminaryo at lupong beses. Nyapin sasabihan ko ka rin nights nandin, sabi ko, mag-exam kayo. At atin na palang mag-exam, 6 la po. Inga pong Ginoo, atin niyang tamang oras. Nyangeni, karen kakaluguran na pengari, neng hapansinan ko di taklamo rin bayan tao, din kay kayo pong anak, din kay kayong pangunakan, agkat syula na subukan, mag-aral ka rin kayong seminaryo. Nga ko pinsasabi, naman agad maging kang pari. Mumunang maging ka pang maya pataw. At yuki nga pong Ginoo nung maging yang pari ing lungob ka rin. Dapat ang pinaka-importante ing maging maya pataw. Mamunga, kalupa na ning may basang ebanghelyo. Kapatad, itamu po pa nga diyo kami pong seminarista at din kay katamong pari. God is good all the time. Thank you po. Kapit pala rin, mag-exam ka niyan din, mag-grade 7, Mag-grade 7 ang pong grade 8. Ang grade 8, ang po rin grade 11. Ang po po retang mag-college. Reta po, niretang alanganin na level, alila pa, dapat neta. Okay. At karagdagan na po nini, pag nakako mo, kaya katang Parochial Stations of the Cross, ken pong tutuking Biyernes, March 28, maganap yaking Barangay Lagundi, 4:30 p.m. pamitipon keta po king Covered Court Santo Niño Subdivision, ketang harap na rin Salazar Residence. Kaya ba't po 5:15 palagi magumpisa, ing pamangadi at pamibule king Banan ng Cruz ing Hapong Ginoo. At kaya pong April 9, 6 p.m. ing kumpisa na ng bayan keting parokya tamo. At ulit pong magpiyasa tamo sa ini pong Rapol Bingo sa king parokya, grasang magbalik keka available na po kareng chapel pastoral councils at organizations. 100 pesos na mo, murang-mura. Kinita mo po mayhalong abe-abe king bingo alis minsan keng pabanwa maglibang tang abe-abe. Kini pong Benedict's Garden king April
8:30 after naning labi na Mass. Okay? So thank you po, Tanakantana, for the final blessing. Ang Ginoo, mantabi kay kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya, ingin pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ng kakatang kapag masusyan, inya umetana, paligan ng Diyos, kapamilya tanding pamibiyebye, tamo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, at maya pa oras, kaya kaingan po.